Чурапчылуһун болугурни хилегер тыы кайстыбатын салаата сайдар маннолелир кооперативтер аграс кола баһны кайстыбалар 1 сетими туталлар. Онан үлекэ жүһө көстөн нихленени социальный объекттери төгөрүк сылыстата огуротаһынан качыллар. Салгы Анна Семенова кепсер. Bu 500 квадратный метрге нәк темир охогунан аттулар, амма агрос колотын теплицете билген улахан аңары капыстар асарынан дуулан турар. Маны теңе морков, сүбөкүлө, огурсу, помидор, онтонда атын камагатык атыйы барар огурот астырын кытта кортуу пуйу, икенне мындагай кооператив сөөхлергеринан турне пыхы делетчи үннереллер. Осколага буллагана ыскыпыга эйге бар, ол эйгега бихи хайын айы төрдүү болун лелебит, онна ойго сөттүттөн оскола бээте. Үлелер боллаға дия, арысқы лағыр тақсар, онына құстық лағыр еме тақсар. Қаппыстан өттін бұ чөріпчіл ұғығыр бәрі өйіндіре бітті. Бұ аммартос қолатары өйіндіре. Бұ үлгі бұл амыдығыр бол, екі тұхыншы өйттіға боллағын өзге қаппыста, өзге құртуыпы, онына өзге тұрнопсы боллағына жыбы қалырғы анан. Оттоне неге сыларға агрос колы директорінен үлелеуіт Данил Павлов әміске үлетін қайысқатын ұларытан 2015 сылаққа қортуысқы үнлерейтін жарықтанары урбан әгедер көспіт. Саңыз ағылатчы фермер ғранығы тіксен трактор оны тәне сирен ұрор техникалынан союз сағынағы бірағылығыт бағаналары сөргіптен хетті 10 тоннаттан тақсы қортуысқан ұлбыт. Білген беға мұндағайға Онтон сеттеремет бұл жарықтанды біт, разары сұрдыс бұл біт, өліғіметті сеймі қалам біт. Үйнені қамуюға агрос кола оғысадың күрдік негілек ұлған тәрілтелері сүрін күз боланнар, екі түхіншеттан тақсы кол үрді қатысты бола қортуысқаны саңа тұтылы бұл қыранлешеға ағылан ұқпыттар. Осыны қатысты бұл өдірбеді. Сәп, қытағына Қағайын бұйыл хүрбәгі қортуысқаны тәне қаппызды морков сүбекіл олардан қайысқатын кенетер сыллақ. Бұ күрдік оғырот ағын үйіндерге үтеу слобиялақ, бай бағыналар дағымында ғайлар бір сөпті қайысқаны тұтуған онуғай бей күстерін бірге төмен бәй бәйлергер көмелі сүйен күргімнәқті көлелілдер. Анна Семенова, Никентин Макаров, Сақат Елевиген ете, Чурапчы.